Cukup sayang awak Cina di serapa sabe-sabe talo sulat anak muda jitu nak makape-kape. Kata tepuan di ilahnya kepuan dana nuboh sabe waterungkat hana laba pap ma kun lam ate. Awak tanya wata boh dana awak Cina di cong hase wateru gosa boh Honda watela basa boh HP. Oh tapi ke urang kaya buat kerja cacai bace uro malam dalam payah. Oh nadana jo ke kafe yang penting putar sabe. Menya memang han kabi teka terpi bekajo beroku depo lagi berharap laba UBO. Sulit memang sulit tataketan jikali Tabe meno amalam abeh gaji puturo depo ini walaupun hantam jibi let mai. Jika merinya kena talo ta depo han jibi laba memang jidang suketo tetapi di bayu hana walaupun jita kali serto hantam bertoh mutinu gamba bicah mahkota kunengan ijo paling jihambo sekali dua. Nyo cerita tentang depo menyotalu nyopat ke raja. Ada nyo yang purle pegah nyo kan masalah depo do. Yang purle pegah munya awak ronu purle ni amita iPhone nyo kena laju nu jak bak bintang tel di perai kurang. Betul perlu. Tunggu haji lagi yang pegah sikit perlu. Ketimbang nak raju ni depo lebih bagus ni cok peng ni belok iPhone. Tiba dia nak ubah peng hanan depo, ni belok iPhone ada mertua. Yang jelas perlu, yang jelas. Hai menor je kan. Berarti itu je tak perlu lah pengnya mi hawa dalam depo. Kau yang menat? Jelas. Yang penting damai jurong. Jelas. Tak hai adik abangnya. Peng abang hana sengaja. Salahnya abang dek karamu bawa deponya karam abang merambau. Gino hai dek abang ini berjanji. Lagu kemain di bak bodi. Lebih baik Gino lewek bak topi siapa tahu mudara suki. Topinya mondi ya. Topi mondi.